Ja'at kajwal a Salmos 23. Tekahwale ja pastor ku'un, mayuk bias pas bon falta. Yayak bon kushkotan taba yash akiltik, yayik ombael taban ti ay behaetik te tuhbil lamal te hae. Yayak bon shanyach ilyip kotan, yayik ombael tatohbe, hicheyaks bata ichel tamuk. Manchukme yashkashon tachuhkul yihkalk inal, mayuk shivel yakay takotan, melel te haat kahwal a hoinehon. Te a baston sok te a nahtil garabato, ha yayak bonik smukul kotan. A chahbaneh bon veel ta mesa tas tohol te kontro take. A maloh bonish perfume tahol, sok la a nohes bonish ta taza te biya kuche, yak tamalel lok el tas tiil. Te yutsila wotan sok te shkushula wotane, shoine hon yakay te hichipal kaal te kushulone. Sbahtel kinal yash ainon ta na kahwal. Dios yayak bet bendición yu'un tescope.